te pasa? ¿Qué te pasa, Dramita? ¿Que te estás durmiendo? ¿Qué quieres? ¿Agüita? ¿Agüita? ¿Vamos a beber agüita? Venga, vamos. ¿O pipí? ¿Agüita? Sí, es agüita, yo lo sé. Venga, vamos. Vamos, ¿o no te gusta estar en tu sitio? Que se enfada porque lo pongo ahí en esa esquinita, mira, haciendo pucheritos y todo, porque se le escapa un poco el pipí. Vamos a comprar pañales para dormir en la camita con la hermana.